Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran mulai ngau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 30 hari bulan 4 2025 mulai ngau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg engau Rabanya nyadi temuai ba Palan Inovasi CSA Catapult di Newport, United Kingdom UK kemari. Tuju penemuainya dikena negap ke agi kerjasama antara sida berkuasa semikonduktor UK ngau Sarawak dengan SMD Semikonduktor Sendirian Berhad. Mayu macam perkara visit di Kerandau tingari ke visi begulai sama antara sida kena ngemansang ke kerjasama dalam teknologi pemungkal kelebih lagi dalam peminta tiru, innovation semiconductor engau elektronik rebak baru. Premier madahkan kerjasamanya megak nyadi ke penanda aras baru ngagai kerjasama antara Sarawak engau UK. Genap setahun kena 23 bulan 4 tahun 2024, Premier nyadi saksi pengawal nyain sepekat pemerhati MOU antara SMD Semiconductor ngau CSA Catapult nyadi singkang keterubah kena nempak kerjasama ketimpuh panjai antara Malaysia, Sarawak ngau ekosistem semiconductor UK. Belabuh harinya SMD Semiconductor udah numbuh ke UK Innovation Hub dikena berjalan ke pansik ke silik agi serta mujur ngasil ke chip AI Power Converter, teknologi keterubah di dunia ti ulih ngelala, merambuk serta ngemetul ke pengilap sistem dalam tempoh keamat kurang dari 1/10 milisekon. Pemujurnya Kelait Sarawak berubah jadi pengerandak bergulai sama bak dunia semiconductor global serta numbuh ke AI Enabled Power Converter ti dikumbai ke Tech AI. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ngarap ke kerjasamanya dekat majak ngerembai nyadi kerjasama ti strategik ke timpuh panjai ti nyungka pemasa ekonomi bergulai sama, inovasi ti meruan serta tan bersemekiah batikas global setipak ngau julu ati Sarawak ti dekat nyadi hub teknologi ngau pengawak ngagak barang ti berega tinggi di menua Asia Tenggara. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg datai kena lemai hari Satu tu tadi endur nemuai sambil gawak pengalaman 4 hari di United Kingdom. Perintah Sarawak nyemetak benar madah ke sidak dekat majak berat ke pengawak matau gaya pemansang projek ti dipejalai ke. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Mas madah nyak dikena nentu kenadai agi projek ditetap ke projek sakit di Sarawak. Satu pendekatan yang kita ambil ialah one man rule. Di mana JKR akan menetapkan bahawa apabila tapak itu diserah pada 1 bulan Mac, by the 30th of March kerja mesti dimulakan. Kalau tidak dimulakan, JKR boleh menamatkan kontrak. Jadi kita boleh menamatkan dengan awal. Kerana kadang-kadang dia menunggu sampai setahun tidak buat kerja, dan inilah satu sebab kena projek kita sakit. Kuya nambah nurun ngabas palan projeknya berguna amat no berarti ke pejalai projek nyampu hari ke semina berpangai ba report aja. Berebak ngunya, Perintah Sarawak megak negap ke tangkup pengawak upis kejaraya hari ti nambah ke 412 ikut pemesai di serata menua kena nentu ke projek berjalai engau lancar. Ia madah bunyinya lebuh di keranau raban media di Bekenu kemari. Ngenang perkara bukai, yang madah ke seminat dua projek sakit aja udah direkod ke, maya tu enti dibanding seberau tu lebih lagi 100 projek ditetap ke projek sakit berinia hari empas penyelekai COVID-19. Penyampaunya mujur dikurang ke engau cara beringat hari ti ngami kontraktor penyelamat engau berjalai ke mayuh macam cara yang kaum berjalai ke KPI nadai projek sakit. Projek agak jematan Kampung Bulau di Bekenu disadang temu dalam bulan 2 tahun 2027 hila. Sapir Premier Kemegak Menteri Infrastruktur engau Pemansang Penyangkai Kapal MIPD Dato' Amar Douglas Uggah Mas madah projek ke berungkus 6.9 juta ringgitnya siti hari inisiatif hari baruah Upis Menteri ya. Projek tu dekat meri empas kebesai ngagai peranak Kampung Bulau, kelebih lagi ngemudah ke jalan ngagai sekua SK Kampung Bulau, kelimpah ngada ke aktiviti ekonomi menua tu. Tegal nya Datuk Amar Douglas minta kontraktor nembuka jematan panjai 90 meter nya dalam timpuh 18 bulan. Enti dibanding enggau timpuh 24 bulan ke udah ditetapka laban peranak kandang menua nya udah lama nganti pengawa ngaga jematan nya. Jematan nya deka disikap enggau jalai tama 151 meter nitihka standard JKR R1. Iya madah munyi nya lebuh bejadika pengawa nasih tanah ke projek ngaga jematan Kampung Bulau Bekenu. Berebak enggau nya, iya madahka bisi 12 projek rayat ke beungkus 97.66 juta ringgit udah dikemendarka ungkup sitak Dun Bekenu lalu 4 ari nya benung dipejalaika. Ku iya nambah, projek ngangkatka pemanah jalai tebing tasik ke beungkus 157.9 juta ringgit mega benung dipejalai nengah agih belanja Alternative Funding AF. Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM bisi ati deka muka palan pelajar antarabangsa di Sarawak. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak madah, pekara nya dipadah ke UKM rambau penemuai bansa ngagai iya ba opis iya di Kuching kena hari 1 tu tadi. Tegal nya, iya meri langgur penemu ngambi ke UKM nyediaka program ti ngambi kira polisi enggau agenda pemansang Sarawak. Tu nyengkaum pemansang enggau guna ti bepelasar ke strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030 enggau Palan Ekonomi Digital Sarawak 2030 ti nyengkaum polisi ekonomi baru, kuasa ti ulih dikena baru, kuasa gadung sereta ekonomi digital. Datuk Seri Julaihi mansut ke perkara nya nengah penerang Facebook iya. Penemuai ari raban UKM tu betuai ke Director UKM SHAPE, Profesor Datuk Dr. Muhammad Husin. Sandar komi tu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายรถไทยความห้องใหญ่ของใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang MTCP Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah merambu ngambil ke Festival Gastronomi diatur ba Sitak Kunsil Negeri Dun Lambir di Miri yang madahnya siti inisiatif dikena terus ngetan ke sereta ngelaku ke pemakai asal menua tu ngambil ke nak lenyau di segiang arus pemansang. Ia bisi benar pengarap Festival Gastronomi tu ila ulih mata penatai temuai ari menua tu enggau menua luar lalu dekat nerima sambut ke cukup manah nyengkaum temuai ari Sabah enggau Brunei Darussalam. Ia mega udah ngemenar ke belanja dikena ngatur pengawak budaya Pesta Lambir. Ia maksud kerja aku tu bak pengerami Ramah Tamah Hari Raya Aidilfitri Dun Lambir ke diatur kena hari 1 tu tadi. Ia mega berkongsi ke pemuja Sarawak, lebuh ngatur belanja serta madah ke bajet Sarawak 2025 bisi nama ti ngujuang ke mayuh macam program engau infrastruktur ti berjalai ke nyengkaum ngagak 18 kompleks mit lumba engau pemansang orang dagang Datuk Dr. Ripin Lamat. Dua iku orang berikan ari Lundu ngau Sematan bisi nerima bantu Touchpoint ari Upis Pemansang Pengawak Berikan Malaysia RKIM Sarawak. Kemari bantunya nyengkaum utai kena berikan bakal jalai ikan, kota ais serta Indian Board. Tuju bantunya dikena ngangkat ke asil berikan serta penatai pemisi sida. Bantunya disuak ke Sekretari Politik Premier Sarawak, Abang Abdul Aziz Abang Darup, tingari ke Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan, yang ngarap ke penerima bantunya oleh ngena bantunya engau mana. Sama bisi datai Sapit Director Upis Pemansang Pengawal Berikan Malaysia, LKIM Sarawak Encik Hasbi Murti. Berita Lumba Ngau Main. 200 iku 250 iku peninju Muay Thai ari menua tu enggau menua luar dekat berpekit ba pekit Muay Thai Piala TYT yang di Petua Negeri Sarawak ngau Piala Borneo minggu tu. Pekit tu dekat diatur ba Golden Amphitheatre Waterfront Kuching kena hari 1 ngagai 4 hari bulan 5 tu. Presiden Gerempuan Muay Thai Negeri Sarawak PMNS Jumaat Ibrahim Madah, pekit edisi ke-9 tu ialah dekat dipasuak bala peninju ari Sarawak, Sabah, Semenanjung Malaysia, Indonesia, Brunei, Filipina, Thailand, United Kingdom, Yaman ngau Iran. 130 kategori Muay Sport ngau 16 kategori Super Fight Pro dekat dipekit ke maya nya ila. Pengawak bukai mega bisi diatur baka pameran pekit Gusti, pekit eksport, program jelajah agenda kebangsaan Malaysia Sihat, ANMS, program menjual barang ramah ngau acara fun work dikena ngelaku ke gaya penghidup ti berpengerai. Jumaat Ibrahim ngarap ke pekit tu oleh digagaknya di pengerami nintiang tahun dalam kalender dagang temuai Sarawak Jemahila. 63 anak Patu Balu dari Kompleks Kebajikan Haji Daud Abdul Rahman dirami ke dalam siti program Ramah Tama Aidilfitri di Bintulu. Programnya Siti Ari Tanggung Pengawak Sosial Korporat Rizara Kek Lapis Sarawak dimegak diguluk Kaban Kunsen Negeri Jepa Iskandar Tuki. Iskandar megak meri pengagak hati ngagai kompeninya ke udah nyapai pemujur ngetan ke legasi bisnes pengelama 10 tahun serta ngasuh bala mayuh nyukung produk menua tumpu. Temuai ke datai bak pengeraminya bisi di Perinang engau bala penyanyi, pengawak nyerah ke duit raya serta nyamut tiket bertuah. Nyak nakak berita Aiban ke pagi tu ari sungai ke Tasiak Palestin dekat Amerika. Ngau tu aku Desmond Ganai madah ke diri. Mupuk dulu.